Vinaka, ni sa bula vinaka tale tu na kena marama, sa ra vakarau mai cava tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Totolo sara tiko na toso ni gauna, ka vakabibi ena vuku ni kena noda vavarau tiko na vakayakavi beka, so sa ra losi tiko beka na yakavi nikua. Io, sa caca lijilijia tiko mai qo na Messenger. Io. Sa ra, o, i vei, sa dua sa taro mai qo, i vei na yakavi nikua? Qori iko mo lai pautaki vei ira na cauravou se cava e, cava na message sa qai mai qori? Na pauta e sega ni dua caka tale vua na cauravou. Na pauta e caka ga na tagane na yalewa, na yalewa na tagane e rau pauta. Me sa rau veipautaki e rua na tagane. A sa dua na ka sa leqa. Sa qai, sa dua na ka sa leqa, e qarauna mo drau kua ni tobo. Ia, vakanuinui vinaka tiko, vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua, iko Roko. E so na itukutuku lelevu. Au na totoka tiko vei nomu ivava. O cei vale na valevu, o rua na vulagi, Mike. Au vakavinavinaka vei so na tamata se tabusakai ni era dau sarasara tu mai. Era dau qai nanumi keda tu ena kena voli na keda vakasigalevu. E ca qo, au tukuna tiko vei iko, ono na yabaki sa qai veisau tale na noqu channel qo. Gole sara mai na marama qo mai Niusiladi. O Vuniwai, Vuniwai, e? Volia koya dua noqu channel vata dua noqu canvas ka vou sara ga, e? I vei na canvas? Tiko mai cake. I kila e vica na kena isau? Io. 260 na dola e dua. Ia vavei me sa soli vei au na canvas me sa noqu? Kedaru rawa ni half. Se, kevaka iko sa vinakata na canvas me nomu, na me nomu, soli vei au na nomu, na boot ni raka. Sega, dua, e ca. Na boot ni raka? Au raica tiko dua na gone kocokoco, iko sa vinakata na ka. Sa vinaka ni veika kece ga e kau mai mo sa taura. O taura na boot, taura na canvas, o taura na sendela. Au sega ni taura, i Mike, e soli mai, e soli mai vei au. Na yalo ni, au sega ni, na yalo ni cava tiko vei keda. Dau tukuna vaka dua na italatala vei au. Ni so na tamata e sa source of blessing vei iko. Io. O iko mo source of blessing vei ira tale eso. Io, ka vei talatala au se full stop mada ke. Ia, au na vakavinavinaka tale ga. Na ka e kauta mai na marama ni Lomaiviti qo vua na turaga ni Nakelo qo. A tukuna o koya ni Lomaiviti, o tinai Jone mada ga mai Lomaiviti. Oi, na marama, na marama Lomaiviti. Lomaiviti. O na marama ni Tailevu. Marama, marama ni Lomaiviti. E, sa marama se Maria? Marama. Ia, keitou sa vakanuinui vinaka tale na, se keirau sa vakanuinui vinaka tale na yakavi vinaka nikua. Kakua ni guilecava, batabata tiko na draki, na numana, ena nodra dau maroroi o ira na gonevuli ena veimataka kece sara, laurai nodra jakete katakata, era kau tiko na sitokini koronivuli, sega wale ga ni koya. Vei keda na vakarau tiko na lai yadra bogi, ta, kerekere, ke ko sa lai yadra tiko, security tiko, nanuma tiko na pompom, na sitokini, qa ni liga, baleta na batabata na gauna qo, sa ko ga ya. What? What, what, what is? Na wale sara vei kemuni na gone. Au kila ni sa cava tale ga ni ko na nodra veitarogi na gone. Kalasi 5 ki na kalasi 7 ena veitarogi ni Lana. Donu. Ka vakavinavinakataki vakalevu nomuni a vakaitavi ena veitarogi na siga rua sa oti qo. Sa mai cava tu ni ko na veitarogi ni Lana. Vakanuinui vinaka na gone. Vakanuinui vinaka tiko vua na timi ni Drua. Right. Ena qito ena siga Vakarauwai qo mai Christchurch. Sivi na 7 na 5 na miniti, nodrau na quarter final vata kei na timi ni Crusaders. Crusaders, au qai raica tiko dua na post, io, na post. O ratou, io, o ratou, dua na fan e biuta mai Niusiladi. Io, io, right, right. Na ka ga ratou sa vakanuinui tu kina qo o ratou na timi ni Crusaders. Na cold weather mai Christchurch. Levu sara tiko na, levu sara tiko na mavoa sa tiko vua na timi ni Crusaders. Ratou sa leqataka tiko vakalevu ya. Baleta ni ratou sa mai druka oti tale ga vei Drua. Nodrau qito mai na Churchill Park. Na ka sara ga sa vakanuinui tu kina o Crusaders ena gauna oqo me na vakadruka kina na timi ni Drua mai Christchurch is a cold weather in New Zealand. Sa vaqarai tiko e vica na gone yalewa me ra lai tabana tu ga ni veivakatakataki e yasa ni rara vei iratou na Drua. Ni batabata tiko. E ca, ko caka e Viti qo. Iko sa rawa ni vuki mada na yakavi nikua mo sa gone yalewa iko. Sega, o Mikaele rawa, baleta ni yalewa rawarawa tiko. Sa baleta nodra dau lako mai Viti, ni katakata na siga ra water break, e? Water break ko era na timi. Cava me sa na caka vei na Drua, timi ni Drua, kevaka e batabata vaya na break cava me soli vei iratou? Give them the waka. Give them the grog. Keitou qito soka dua. Dua na siga keitou qai ko na CFL ga qo. Qai sota na married vata kei na single. Ira na single boys i ke vata kei keitou na married boys. They want to be. Qai ratou wini o ratou na single. Oi. Qai cakava dua na gone, ko ga na gone, ko na gone vulavula ko tiko va dua na rumu tiko, vale kuro. Keitou qai break ga vaqo sa soli vei keitou na glucose. Qai glucose. Au kemudou na married qo. Io. Kara ya qo to give you energy, re. Au sa qai kila ka ni ra dau kana glucose, me da dau qito vaqo ni gone water break, se gone ni half time vaqo dau soli vei keda na glucose. Me vakaisosomitaka lesu tale na suka. Io. Ka vakayalia mai. Io, dau qai vakayagataka. Keitou qai Fiti. Fiti vakalailai, keitou qai lusi, 2-1. Sa dina, iko cava, goalkeeper se striker se cava? Au wing defense. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa na cava tale ga ke na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vakavinavinakataki vakalevu. Sa rui levu na nona taro na gone nei La ga qo. Iko mo sa apply, na Pearl Fiji. Ni o sa dau taro vakalialia mai vei au ena gauna ni dau sivia tiko vaqo vei au na yaqona, au na expect-taka na isau ni taro ena vakalialia tale ga. Qo na itokani Rocks Tabuta, ouch mama. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Vinaka tale vakadua Bakers Fresh breakfast crackers. Ni sa moce. Ni sa moce, ni marau tiko. A sa